Kayak kata lo, Nek. Orang kaya. Kayaknya ganteng ya. Aduh, kayaknya ganteng, kek. Udah ganteng kok ya. Aduh. Halo, Mr. Brur. Mr. Brur. Iya. Astaga. Oh Lela, benar-benar keterlaluan ya. Entong pan anak baik-baik. Mana mungkin dia bawa kabur si Ipe. Tahu Po Lela main jodohin aja anaknya sama orang lain. Kalau dia mau. Ipe mau dijodohin. Apa ini gara-gara Ipe deket sama Entong? Ya Allah, kasihan banget si Ipe. Entong harus temuin dia. Gimana? Itu si Entong. Mana? Barusan. Ya Allah. Entong udah tahu belum ya soal perjodohannya si Ipe? Itu dia. Ayah takut. Entong khawatir Pak Ustadz. Tapi tenang Fatime. Ayah tahu si Entong kayak gimana orangnya. Dia pasti kuat nerima masalah apa aja. Aneh yakin. Aneh yakin apalagi ente Fatimah. Bocah ayo ya, tambahin mana ya? Ini cah, lu kudu nurut sama orang tua, jangan ngelawan. Orang tua itu ya nggak ada yang punya rencana jahat sama anaknya, semua demi kebaikan. Wis beres ayu kok, wis ayu kan? Wih ayu banget kok. Oh, ya udah minggir, minggir minggir emak lo. Wis gantian ya. Lu ya. Gantian. Karo biungnya kayak biungnya bawel banget ya lo. Ipe kudu minta bantuan siapa ya? Apa yang ngomong ke Entong? Tapi ntar emak lagi nyalahin si Entong sama Empo Fatime. Oh iya, Memet kan udah janji mau bantuin Ipe waktu itu. Mau bedak sisit pertama-tama. Lu jangan culek-culek lu muka orang. Siapa sih nyulek-nyulek sih Mbak Kayune? Ya Allah sensitif temen. Buca buci bae bawel temen sih ya. Yang ini boro. Wis bawel temen ya. Buruan, mantu-mantu gue ntar dateng lihat mertuanya cakep kan. Iya. Gue bangga. Iya Mbak Keke spread. Bang, bang. Apa Dul? Bang, ini buat abang. Oh iya Dul, terima kasih ya Dul. Aduh emang orang yang baik. Aduh. Bu, ini uang buat ibu. Makasih ya Dul. Ibu doain ya Dul biar panjang umur. Adul emang anak baik. Makasih ya Dul. Waduh. Si Adul banyak banget duitnya. Duit dari mana itu? Astagfirullahaladzim. Wah, kudu gue cari tahu nih. Alhamdulillah, Adul sudah ngasih orang yang membutuhkan. Lu dapat uang dari mana? Tadi Adul nolong kakek-kakek Pak Ustadz. Itu uangnya si kakek. Oh, gue jadi inget abang lu dulu, Dul. Masya Allah. Memang yang namanya berbuat baik itu menyenangkan, Dul. Ya. Kalau memang lu dikasih sesuatu sama kakek-kakek itu karena kebaikan lu, Masya Allah, nggak apa-apa, Dul, ya. Lu terima aja. Karena yang akan menolong kita dunia akhirat itu adalah salah satunya kebaikan kita, amal-amal baik kita, ya, terutama amal soleh, ya. Iya Pak Ustadz. Nah. Oke guys, welcome back to Memet Deo channel. Jadi Memet mau cerita sedikit nih. Buat lo yang masih galau gara-gara belum punya pasangan, relax aja, nggak usah patah semangat. Karena percaya aja, siapa tahu jodoh lu bakalan datang dimanapun, kapanpun. Iya nggak? Nah, guys, lihat nih. Baru aja gue omongin, udah datang cewek cakep bak bidadari sini. Pakai baju nikahan lagi. Lu mau ngajak gue nikah, Pe? Nah, matiin dulu lah, kagak Met. Aduh. Kita mau ngomong serius. Oh iya. Lu kenapa, Pe? Kok lu pakai baju ginian, Pe? Met. Ipe beneran mau dijodohin sama emak. Sekarang juga? Ih, gimana ya, Met? Memet pernah janji kan sama Ipe kalau Memet bakal bantuin Ipe. Mana sih si Agus nih? Kok calon jodohnya Ipe belum datang juga? Bener apa kagak sih dia mau bawain calon jodohnya si Ipe? Ah, gue telepon juga nih. Si Empok. Halo Gus. Halo, iya Pok. Lu bagaimana sih? Kok belum ada yang datang satupun? Iya Pok, tenang aja, kalem. Ah, kayak nggak kenal saya aja. Udah, sebagian udah pada berangkat. Udah on the way. OTW Pok, siap. Ya udah, ya udah. Iya. Matiin. Tuh dia tuh, mobil sedan. Ini nih kayaknya nih. Mama Ke! Mama Ke buruan! Si Ipe mau kemari. Iya. Kayak yang baik ya, biungnya kayak anaknya kayak terus teka calonnya. Kayak. Kayaknya ganteng ya. Aduh, kayaknya ganteng kek. Udah ganteng kok ya. Aduh. Halo, Mr. Brur. Mr. Brur. Iya. Astaga, gedes. Mak, Ipe kagak mau ya dijodohin sama aki-aki. Harusnya kamu yang di sana. Ya elah, kenapa jadi kerupuk kulit yang dateng? Jadi lu udah paham kan? Kenapa lu gua panggil kemari? Kata lu untuk mempertahankan kampung kita kan, Met? Emang di kampung kita ada penjajah, Met? Bukan penjajah. Ini untuk menjaga laki-laki dari luar mengambil hatinya Ipe. Ini masalah harga diri kampung Rawa Lele, men. Lu rela si Ipe diambil sama cowok lain dari kampung lain? Enggak lah, rela lah. Itu dia. Kita sebagai laki-laki kampung ini harus menjaga martabat Ipe. Cuman kita yang peduli, men. Terus, Polela gimana? Iya, Met. Lu tahu sendiri kan Polela kayak gitu. Kenapa sama Polela? Lu takut sama Polela? Iya, Met. Ya gitu. Jangan pada cemen gitu dong. Sekarang gua tanya sama lu. Lu takut mana? Sama Polela? Apa kagak dapet duit dari gua? Ya. Kagak dapat duit lah, Met. Gua takut lebih gak dapet duit lah dari lu, Met. Main ambil-ambil aja. Udah deal belum kita nih? Deal, Met. Yaudah, deal. Deal ya? Nah gitu, cium tangan dong. Nah, lu juga. Sekarang, lu semua dandan. Bikin diri lu ditakutin sama orang lain. Pokoknya gimana caranya lu bisa nakutin orang-orang biar kagak masuk ke sini. Laki-laki yang pengen ngambil hatinya Ipe. Cepetan sekarang. Siap. Siap, siap. Buruan. Baju dilepas kancing. Kalau perlu baju tuh diikat kancingnya, muka lu diseleting. Mendingan digembok sekalian. Cengar cengir lu. Bujuk boleh. Ah, itu kan si Mehmet kak, yang badan kayak gentong. Ngapain tuh bocah? Waduh, Min, kacau nih urusannya, Min. Ini romanya bocah kayak mau berantem, berantakan mukanya kayak lu. Hah? Sungguh agak kena lagi. Udah, ini mau urusan bisa welcome to my bride. Iya. Si Mehmet itu kagak jago berantem, dia jagonya makan. Kalau begitu mendingan kita laporin aja mamanya. Yo. Apa sih? Lu mau kemana? Laporin maknya. Kalau kata gua mendingan sekarang laporin maknya aja. Ayo.